Happy Purpose Day. Purpose Day aja. Thank you. I love you too. मैले I love you भनेकै छैन। अनि पर्पज गरे के हो त नि अनि त्यो अघि तपाईले I love you भन्नु म I love you too भन्छु। तिमी भन न म I love you तपाई I love you भन्नु म I love you too म भन्छु। I love you too भन्छु नि तपाई I love you भन्नु I love you too तपाईले I love you भन्नु म I love you तिमीले too I love you too भन भने I love you too भन्छु कुरै छ त I नै love you too नै तपाई I love you I love you भन्नु too तपाईले पर्पज गर्ने हो I love you too नै I love you too I love you भन्नु I love you too तपाईले I love you भन्नु I love you too तपाईले I love you भन्नु न I love you too नै दिन्न म I love you too दिन्न I love you too दिन्न bye I love you too म यता दिन्छु म आफैलाई दिन्छु I love you too I love you I love you too thank you